Oras madita saluna di hamuna manami nanami paju pamahita buse di channel YouTube Aik Tio Tio di mana membahas taringot ni turagam hatau pasar dohot akka adat namaragam. Oras madita saluna di hamuna manginang sonari sahat mahita muse tu acara adat ima naidokon mai pasai matani mual manang naidokon bere mangidutangiang tu tulangna. Di hamuna manami nanami tutu sada acara ni bere tutulangna ima naneng berencana laho marhasohotan alai dang apalah haru tu buru ni tulangna. Tentu sebelum sodapot hari acara manang na harihana tinutunya laki taringon ni tu ulaun mangajana tentu laudo halaki ima na mangidutangiang tutulangna asabui marhite-hite akka tangiang ni tulang gabi boy ma dengan akka rencana ni akka sakap ni halaki na nang lama buka doang saripe jalanang di akka tangiang ni tulang dot akka na tulang pe asa buhama asa tio akka matamual si inumon akka bere nalaho mabuka dongan pasaripeon tu julas saun tutu benairo idokon molo petung apala dang apalah haru buru ni tulang di alap bere ni ba tong doi hot buru ni tulang benairo adong hata nama dokon hot do jabui hot margulang-gulang manang natungsia dia pe beri mangalak buru tung hot doi buru ni tulang ima songon sada acara nalaho pasaton iba tutulang ima nalaho mabuka dongan saripe beri jala marhite-hite akatangian yang katulang dengan matangnya konon yang katulangi gawe boy ma dapat akan nasinaka ni rohani berena ima tarlumobi tangiang niak katulang gawe keluarga sitiruan halaki di tonga-tonga ni masyarakat tarlumobi ma dia dupan ni tuhatta atar sunguni ma jolo sautik taringo nitu acara adat ima pasai matamual manang na bere mengiru tangiang tutulangna oras ma dihita salukna.